Kardeşlerim, Sri Lanka Kandi'den selam herkese. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bakın burası bizim konakladığımız yer. Seven Lotus Villa Kandy. Biz şu odada kalıyoruz. Gerçekten bir önceki videoda izlediğiniz gibi gayet güzel, makul. 500 liraya hem de kahvaltısı var. Kahvaltısı da doyurucu, gayet güzel. How are you? Fine, you? Welcome to Sri Lanka, sir. Nice to meet you. Where are you from? Turkey. Nice people, nice country. Yes. How many days holiday? 1 week Sri Lanka, 2 days here. I see. Today have a look the big Buddha. No big Buddha. Walking is this. No, you like I give the no prices cheaper. Today no busy. Spice garden, tea factory, tea plantation, with the white Buddha, all together, all day, the 5 places, $10 all day, $10. all together. Okey. Ben şimdi arkadaşlara söyleyeceğim. Eğer gelmek isteyen olursa, değil mi? After Tabii. $10 abimizi bulsunlar. all the places, 5-6 places, very soon. Aynen, $10 şehir turu yapıyor abimiz. Tea factory, the no entrance ticket. Her yeri de gezdiriyor. After Spice Garden, no ticket. You like the spices, and after going the river, the Gem Museum on the way. After going this tea factory, tea plantation. Very nice going. Yes, very nice. Yeah, all Okay. together. After looking tea factory, tea plantation, No plan. Relax, walking. very nice. Thank you very much. You get $8 all together. No, thank you. Thank you. $8 indi. Aldım yok deyince. Böyle mahallemizden abi aşağı doğru inelim. Bu videomuzun konusu dostlar, sizinle birlikte şehri keşfedeceğiz. Burada yerel bir pazar var. Orayı ziyaret edeceğiz. Ardından çok değişik bir mekan var burada. Nedir o mekan? İngiliz sömürü döneminden kalma bir hapishane abi. Hala yani günümüzde şu an aktif değil fakat 11 yıl öncesine kadar aktif olan bir hapishaneden bahsediyorum. İçine gireceğiz, göreceğiz ve ilk kez de bir hapishaneyi görme fırsatı yakalamış olacağız. Bir de burada Buda'nın dişi olduğu söylenen bir tapınak var. Oraya muhtemelen girmeyeceğiz çünkü giriş ücreti çok pahalıymış, yüksekmiş. Ondan dolayı orayı es geçici dışarıdan göstereceğiz. Hadi video başlasın. Haydi bakalım. Şehirde tuktuklar çok fazla mevcut. Böyle siz turist olarak gördüğünde direkt yanınıza gelip yanınıza gelip çağırıyorlar. Şehir turu yapmak istiyorlar. $10, $8. Belki pazarlık, derin bir pazarlık yaparsan $5 kadar bile iner. Ama biz daha çok yürüyerek gezmeyi tercih ediyoruz. Hello, how are you? Hi, nice baby. Maşallah. Allah'ım gözlere bak. Bu gölün adı Kandy Gölü. Baksana kazlar, ördekler falan var. Hatta bazı kısımlarında burada görebilir miyiz bilmiyorum. Komodo ejderleri var. Denk gelir mi? Derin galiba bayağı. Derin. Komodo ejderini görürsek göstereceğim. Bu gölde yüzmeye kalkmayın. Maazallah komodo ejderlerinin belki de timsah var mıdır yok mudur bilmiyorum da sıkıntı olmasın yani. Evet abi. Baksana. Ben göremiyorum. Büyüklüğe bak. Ay. Büyüklüğe bak. Allah'ım. Orada da var, orada da. Of. Bak bir burada var. Bir şurada var. Çok korkunç. Dile baksana dile. Bak. Bunlar insana zarar vermez abi ya. Sıkıntı yani çok zarar vermediğin sürece sıkıntı olmaz bunlar. Kendi hallerinde takılıyorlar böyle. Allah görür müyüz diye ararken 2 tane denk geldi. Yan yanayım da kocamanlar ya. Baksana. Nasıl gidiyor ağır ağır. Ürkütücü bir hayvan ya. Neden? Ben sürüngenlerden çok ürküyorum ya. Kertenkele de O bir şey dahil yapmaz buna. ya. Şöyle düşün, o kertenkelenin büyüğü. Anladım da o kertenkeleden bile ben ürküyorum. Sürüngenlerden. Bu Güney Asya ülkelerinde genelde odaların içlerinde bile, kaldığınız odaların içlerinde, tuvaletlerde bile ufak ufak böyle kertenkeleler mevcut oluyor. Bu duruma alışık olmamız lazım artık. Hello sir, how are you? Fine, you? I'm okay. What's your name? My name is Rizwan. Rizwan. Rizwan, Nice yeah, to meet you, Rizwan. My name is Ünes. Huh? Ünes. Yunus. Aha. You are from? Turkey. Turkey. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Madam You are Arabic? Muslim?
No Arabic. Yeah, No Arab. Arabic. Ya abi şöyle bir algı var. Türkiye'den geldiğini söyleyince direkt insanlar Arabik Hayır. yani Arapça mı konuşuyorsun diyor. Bu böyle bir kötü bir algı var. Yani Türkiye'nin Arapça konuştuğunu düşünüyorlar. I thought it was Arabic. No Arabic. Where are you going Saturday? Walking here. Walking. Uh-huh. Any planning? No. No plane, walking. Relax. So you like to go to this the top in Uh-huh. White Buddha? You can see there's a top. I see, I see. Because of if you like, you sir, I bring to go there. 600 rupees sir. White Buddha. Thank you, thank you. I'm walking. Okay, Thank you. sir. I'm Nice to meet sorry- you. I'm sorry to disturb you. Okay. Okay. I'm sorry. Ne- I'm really sorry. Okay. Thank you. Safe journey. Okay. Gölün etrafında birçok kısmında ağaçlar böyle devrilmiş durumda. Baksana orada da nasiplerini arıyorlar. Burada da bir keşişimiz gölün etrafında tur atıyor. Burası Budistler için hac görevinin görüldüğü kutsal bir şehir olarak nitelendiriliyor. Bunun sebebi Buda'nın dişinin olduğu söylenen şu karşıdaki tapınağın olması. Oo. Gözüküyor mu net kameradan bilmiyorum ama aşağıda balık sürüsü var ya. Çok farklı balıklar var. Renklerine baksana. Evet. Turuncumsu böyle beyazımsı siyah. Bu bölge gölün uç kısmı abi. Buradan böyle yol boyunca gidip tam böyle çevreleyebiliyorsun gölü. Biz dün akşam bir yürüyüş yaptık akşam karanlığında. Evet. Komodo ejderi görmeden rahat bir şekilde karanlıkta yürüdük. Buda'nın dişi olduğu söylenen tapınak abi şurası. Buralara, o bölgeye daha sonra ziyaret edeceğiz. Biz şu an direkt lokal markete gidelim. Abi gölde şöyle teknelerde tur yapmak isterseniz sanırım 1 saat ücreti $15. Haberiniz olsun. 4500 rupi. Tahmin ettiğim şey galiba. No, thank you. Sanırım bak hareket ediyor. Ay, kobra var. Hayır hayır açma açma. Açma, piton var orada da. Açma açma, open open. No no no. No. Orada kobra var, orada da piton var. Abi no no no. Ben de bir Thank you. No. Ay, örtüyü kaldırdığı an içim böyle çok şey oldu ya. Of. Ya hayvanların bu şekilde böyle kullanılması kötü bir şey dostlar ya. Para karşılığında bunu yapması ama adamın da işte ekmek teknesi bu. Bir şey de diyemiyorsun. Muhtemelen birinde kobra vardı, o kasenin içinde kobra vardı. Diğerinde de piton vardı kocaman. Iy, çok fenaydı. Neyse hadi biz lokal markete gidelim abi. Baksana abi Ne burada yapıyor bu abi? cam işçiliği Ay, yapıyor. ses çok fena. Ne için kesiyor acaba? Ha şey onu satıyor. Bu kesim aletini satıyor. Anladım. Okay, thank you sir. Evet arkadaşlar, bu videonun ilk durağı olan lokal markete geldik. Hadi bakalım. Abimde renkli renkli bir sürü çantalar mevcut. Bir sürü. Bez çanta galiba bunlar. Okay, thank you. Türkiye. Turkey, Istanbul. Evet. You know Istanbul? Yes, sir. Ah, You go to the big market for the spice and tea. where is here? Spice garden. Okay, thank you. You been Spice Of. garden, madam? Böyle gidelim bakalım abi. Burası And also, madam, lokal market. you can go upstairs, there you get linen shirt, linen trouser. Baksana. Bu ne ya? Papada. Makarna mı bu? What is this? Papadam. Papalam. Yeah. Papalam. Farklı. Makarna gibi.
Bak burada değişik değişik. This is sugar. Jaggery. Şeker gibi bir şey. Bak bu bölge balıkların ve etlerin satıldığı, ne kafası bu? Oğlak kafası mı? Daha ufacık ya. Bu bölge etlerin ve balıkların satıldığı bölge oluyor abi. Kargalar da mevcut bayağı. Bakın. Karga şurada geziniyor. Şurada da açıkta et var. Burası böyle devam ediyor. Burada yine yoğun kokulu meşhur Sri Lanka balık türleri mevcut. Kurutulmuş balık türleri. Çerez gibi balık satıyorlar burada. Bak burası olduğu gibi balık, et. It's a meat market. Yes. Meal market. Bak abimizin altına bağladığı etek tarzı olan kumaşın adı sarong deniliyor. Sarong 4 keşi kumaştan oluşuyor ve beline bağlıyor. Sıcak havalarda inanılmaz şekilde serin tutuyor. Türkiye. No Japon. Yes. Japonlara benzetti abi. Bak sarong'dan herkes giymiş. Kargalar da nasiplerini arıyor burada. Lokal markette abi özellikle sebze tarafında dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi, bakın, her tezgahın başında terazinin bulunması. Görüyor musunuz? Her tezgahta terazi var. Bunun sebebi müşterinin gözü önünde doğru bir şekilde net gramını artısız eksisiz bir şekilde verip müşteriyi memnun etmesi. Hello. Avokadolara bak. Bak görüyor musunuz abi? Hepsinde terazi var. Çok ilginç bak. Gerçekten çok ilginç. Ve çok da güzel bir şey. Direkt müşterinin gözü önünde tartıyor. Bak mesela burada canlı şahit oluyoruz. Bak abim mesela soğan alıyor. Tarttı gözünün önünde. Very nice. Ve burada şu dikkatimi çekti. Yer taştan yapılmış. Üstünde tahta bir zemin var. Tahta zeminin üstüne de kendi standlarını açmışlar abi. Bakın. Standart aynı bir şekilde hepsi düzgün bir şekilde koymuşlar. Burası kocaman bir kompleks şeklinde. Ufak hep dükkanlardan oluşuyor böyle. Buranın adı lokal market ve baharatlarıyla da meşhur burası. Bakın burada bir sürü çeşit baharat var. Bir sürü çeşit. Bu karabiber olması lazım. Değil mi karabiber? White pepper yazıyor. Bir sürü baharat kullanıyorlar ya. Bir sürü baharat çeşidi mevcut. Hello. How are you? Fine. Nice to meet you. Turkey. Turkey, yes. YouTuber. YouTuber. Type of tea, Sri Lankan special spices. They are the different type of herbal oil also we have. I have nice pepper also, cinnamon, vanilla. Yes. And here is a different type of tea, black tea, green tea. And Yes. nice magnets we have. Magnet, her şey alabilirsin diyor burada. Thank you. Thank you. Nice to meet you. Amcam gazete okuyor burada. Hello. Newspaper. Yes. Sri Lanka'da abi 3 tane dil kullanılıyor. Birisi Seylanca, birisi Tamilce, birisi de İngilizce.
Yazılar genelde Seylanca yazısı oluyor şunlar. Abim de burada okuyor. Şimdi abi siz şehri izlerken biz de sizlere bu şehir hakkında bilgiler verelim. Kendi dediğimiz şehir Sri Lanka'nın ikinci büyük şehri oluyor. Dağlık bir bölgede yer alıyor. Yaklaşık şehir merkezinde nüfus 150 bin civarında. 1988'den beri burası UNESCO Dünya Miras Listesi alanında yer alıyor. Kendinin abi şöyle bir önemli özelliği var. Sömürgecilere karşı direnişin simgesi olarak görünüyor. İngiliz döneminde bile Budist kültürün merkezi olarak kalmış burası. Sri Lanka'nın ulusal kimliği ve bağımsızlık hareketlerine önemli bir rol oynamış. Kendi Sri Lanka'da uzun süre yabancıların kontrol edemediği son krallıktı. Önce Portekizler adaya geldi ama kendi dağlık bölge olduğu için burayı alamadılar abi. Daha sonra İngilizler geldi. 1815 yılında kendi krallığında ele geçirdiler. Böylece Sri Lanka'nın tamamı İngilizlerin kontrolüne geçmiş bulundu. Ancak halk bu durumu kabul etmedi ve kısa süre sonra burada büyük bir isyan patlak verdi. Kendi bu yüzden bugün hala direnişin ve bağımsızlığın simgesi olarak nitelendirilmektedir. Şimdi sizlerle çok ilginç bir yere gireceğiz arkadaşlar. Bu videomuzun asıl konusu olan Bogambara hapishanesi. Buranın girişi şu an umarım açıktır diye düşünüyorum. Hayatımızda ilk kez bir hapishaneye gireceğiz. Evet. Çok değişik. Bakalım şuradan. Girişimizi yapalım. Gel. Hello. Tour. Okay? Penanda back. Huh? Penanda park is it? Not understand. English? Because dannai mana මේක එන්න එපා කියන්නේ මේ තා රාත්‍රියක එන්න පුළුවන්. Şu an hapishanenin içine girmiş bulunmaktayız abi. Çok ilginç hissettiriyor ya. Sanırım burada bir dizi seti tarzı ya da bilmiyorum film ve reklam kampanyası mı ne çekeceklerse bir şey çekecekler burada. Ona denk geldik. Kapıdaki abimizle de onun konuşması içerisinde bulunduk. Burası abi 11 sene önce hala aktif olarak görev yapan bir hapishaneymiş. Çok ilginç bir hapishane. Burası hakkında ben size bilgiler vereceğim. Öncelikle şöyle bir geçelim. Hello. Hello. Hapishanenin içi bu şekilde. Şu an biz bir film setine denk geldik. Bakar mısın? Burada kim bilir bizde mi bir şey var yoksa bilmiyorum hani böyle tren seferine binmeye çalışırız, tren iptal olur. Hindistan'a gideriz, ülkede kaos çıkar. Buraya geldik, hayatımızda ilk kez bir hapishaneyi ziyaret edelim dedik. Hapishaneyi ziyaret edemiyoruz. Film seti varmış abi. Film setinden dolayı izin vermediler. Ufaktan bir girdik gene ama ne yazık ki geldiler hemen uyardılar. Film setinden dolayı izin vermediler. Neyse ben size böyle dışarıdan da olsa burayı göstererek buranın hikayesini anlatayım. Burası Kandy'deki tarihi cezaevi. Buranın adı Bogambara Hapishanesi. 1876 yılında İngilizler tarafından inşa edilen bu yapı Sri Lanka'nın en eski ve en büyük ikinci cezaeviymiş abi. 138 yıl boyunca faaliyet gösterdikten sonra sene 2014'te burası faaliyete kapanıyor.
Bugün Bogambara Hapishanesi kültürel bir merkeze dönüştürülmüş ve Bogambara Kültürel Parkı olarak burası halkın hizmetine açılmış durumda şu an. Burası abi İngiliz sömürge döneminde inşa edilmiş ve uzun yıllar boyunca siyasi mahkumlar ile ciddi suçluların tutulduğu bir yer olmuştur. Cezaevinde 1876'dan 1975'e kadar toplam 524 kişi idam edilmiş. Burada. Bak şu alanda 100 sene içinde 524 kişi idam edilmiş. Düşünsene ya, burada idam tahtasının kurulduğunu, burada insanların toplandığını, şu pencerelerden bakmaya çalıştığını ve burada insanların idam edildiğini. Yani şu an ne kadar anlatsak az ama gerçekten 100 yılda burada 524 kişi idam edilmiş. Az bir sayı değilmiş. Gerçekten dar ağacı asılmış ve burada insanlar idam edilmiş. Bu yapı Sri Lanka'nın sömürge geçmişini, bağımsızlık mücadelesini yansıtan tarihi bir yapıdır arkadaşlar. Bakın burası giriş kısmı oluyor. Şuralarda gözlemleme kuleleri falan oluyor. Şu köşede artı şu köşede. O taraflara işte gidemiyoruz film seti olduğu için. Diğer taraflarda falan gözlemleme kuleleri var ve kocaman da bir alan. Giremediğim için üzüldüm ya gerçekten. Oldu evet. Kötü oldu. Ve yarın da açık değilmiş. Evet. Şuraya bir bakalım. Burada ne var? Burası görüş kısmı. Görüş kısmı bak. Mahkumlar buraya getiriliyor. Bu arka tarafa insanlar, aileleri geliyor. Görüşüyorlar yani aileleriyle bak. Tel çekilmiş, tel örgü çekilmiş 2 satır. Şurası da sanırım aynı şekildedir. Görüş kısmı. Oranın kapısı kilitli ama. Buranın normalde girişi kişi başı 500 rupi diye biliyorum. Bakın burada yazıyor. Lokal kişiler yani normal yerel insanlara 100 rupi, yani 13 lira gibi bir şey. Turistlere de 500 rupi kişi başı buranın girişi. Böyle bir hapishane arkadaşlar. Dayım valla onu anlatmaya çalıştı. Thank you. Thank you. Nice to meet you. Thank you. Thank you brother. Kardeşlerim bakın hapishanenin girişi burasıydı ve burası da direkt şehir merkezi. Direkt yani şehrin içinde, merkezinde bulunan bir hapishane. Hayatımızda ilk kez bir hapishaneye girelim dedik. Düştük mapus damlarına, öğüt veren çok olur dedik. Ama izin vermediler hapishaneye girmemize. Bir aksilik çıkıyor ya sürekli. Gerçekten ya. Neyse. Devam edelim abi. Hello. How are you? Yeah. Sri Lanka, very good. Sri Lanka very good. People very good. Nice to meet you. Bakın böyle bol yağda kızartılmış ürünleri satıyorlar. Sri Lanka'da nedense çok mutlu oldum ben ya. Hello, how are you? On orange. Orange. Yeah. Perfect. How are you? Fine, thank you. Hi. Lucky. Nice to meet you. Good. Yes, good. Good man. Bu bölge Kandi'de otobüslerin kalktığı bölge. Torrington Bus Terminali olarak geçiyor burası. Buradan her bölgeye otobüste gidebiliyorsunuz. Sri Lanka'da çerezi inanılmaz derecede seviyorlar. Bakın böyle farklı farklı türde çerez var. Hatta şurada bir hurma var. Bak Penny Balau. Şey değil mi o Hindistan jalebi? Benziyor da farklı. Ona benziyor, rengi farklı sadece. Biz de geçenlerde bir acılı bir jumbo karışık şey aldık. Tadı nasıldı? Acımsı. Acıydı evet. Güzeldi. Böyle kekleri yapıyorlar, parça parça satıyorlar burada. Bundan yemiştik bak. Biz güzel. bundan yedik. Güzeldi. Beğendin mi? Güzeldi. Değil mi? İçi Tatlıydı. boş.
tatlı, içi boş. Şekerli. Almak istersen alalım istiyorsan. Bak burada böyle kurabiyeler, şeyler var. Bu şekilde kekler mevcut. Kesip yiyorsun. Farklı. Fatma'nın çok hoşuna gitti. Tam Fatma'nın dişine göre. Bak burada da ağır yağda kızartılmış börekler falan var. Bak burada bir pizza çeşidi var. Şurada sosis ekmek yapmış kardeşim. Onu satıyor. Bir daha bir şunu göstereceğim size. Bakın böyle dilimlenmiş kıtır ekmek satıyorlar. Onları da almanızı yani tavsiye ederim. This is inside potato. Potato. Patatesli. Alayım mı? Al bir tane. Potato. 3 tane alalım. 60 rupiymiş. Bak şu güzel, şu 60 rupi 3 tanesi 6 12 18 180 rupi yapıyor. Hiçbir şey abi. 20 lira bir şey Peki. 3 tanesi. Ne yaptın? Şu dün bundan aldık. Bu o kadar iyi değildi. Bu güzeldi. Şundan mı almıştık? Benim İstiyorsan spicy. alalım yine. Spacey. Ay çok mu acı? Yaktı acı bu beni. Oo. Bayağı acı. Abi bunlar her şeye acı koyuyorlar ya. Meyvelerine, ne bileyim çerezlerine, yemeklerine, her şeyine acı koyuyorlar ya. Bak ablam geldi. Şundan alalım biraz. Tatlı diyor. Bir dene ya. Dene. Şey gibi ya. Aynı. Jalebi. Jalebi gibi. Biraz daha tatlı. No spicy. This spicy. Acı. Dün yediğimiz de hafif acıydı ama bu kadar değildi. Bu çok acı. No spicy. Normal fıstık bu. Bunun tadına bakalım. Bu daha güzel. Okay. 100 gram. Yes. Bir 100 gram alalım abi. Biz şu an kendi tren garına geldik. Bir önceki videoda izlediğiniz gibi trene binememiştik ya tren grevlerinden dolayı. Şimdi biletimizi iptal ettirmeye geldik. Biletimizi iptal ettirdik burada. Orada sormuştuk bileti iptal ettirebilir miyiz diye. Burada iptal ettirebilirsiniz dedi. Direkt geldik. Şurada birinci kısma girdik. Birinci numaraya girdik. Bileti verdim. Direkt hiç zorluk hiçbir şey söylemeden direkt iptal etti. Zaten bilindik bir şey yani. Dün Parayı çünkü direkt verdi. Tabii. aynen dün çünkü iptal olduğu herkes tarafından biliniyordu. İşte zorluk çıkarmadı. 3000 rupi vermiştik. 3000 rupimizi aldık. Şimdi sıradaki durağımıza geçelim. Bakın burası yerel halkın yaşadığı bir ev. İngiliz sömürü döneminden kalma bir ev. Bakın yapının mimarisinden belli. Ve çatısına bakar mısınız? Farklı farklı kiremitler var. Çok değişik. Hello. Size şimdi çok farklı bir bina göstermek istiyorum. Arkamda kendi gölü manzaralı muhteşem bir Queen's Otel. Bu otelin abi tarihine baktığımızda kendi krallığı döneminden kalma ve İngiliz sömürge döneminde valilik konutu olarak kullanılmış bir konut. Bugün tarihi dokusunu koruyarak bir otel olarak faaliyet göstermektedir abi. Buradan kocaman böyle yol boyunca gidiyor. Geçit törenlerini en iyi izleyebileceğiniz bu otelmiş abi. Burada geçit törenleri düzenleniyormuş. Bakın gelin ve damat. Gelin ve damata bak. Geleneksel bir gelin ve damat. Hello. Hello, take a photography. Take a photography. Thank you. Vay. Geleneksel ya. Baksana damatlığına nasıl. Çok değişik. Nasıl oynayacak o? Oynama var mı acaba? Şeyden daha kötü. Gelinden daha kötü buradaki Evet. damatların hali.
Baksana kafasındaki şey. Bu da gelin arabası. Sade. Sade kapı kolları ve öne çiçek. Oturamadı abim. Hadi gel devam edelim. Bizim kaldığımız hostel şöyle şuralarda bir yerde kalıyor abi. Şu bölgede. Yani tam gölün orta kısmında kalıyoruz. Bakın şu karşıda gördüğünüz alan Kutsal Diş Tapınağı'nın bulunduğu tapınak. Burası Budizmin en kutsal mekanlarından birisi. Bakın hemen karşısında da şurada bir ada var. Görüyorsunuz, kapısı da var. Bu adanın en büyük özelliği neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Efsaneye göre adaya saraydan gizli bir tünel varmış. Buranın altında, gölün içinde bulunan gizli bir tünel varmış. Bu tünelle oradaki adaya ulaşım sağlanıyormuş. İngiliz sömürge döneminde ada stratejik bir öneme sahip olmuş ve mühimmat deposu olarak kullanılmış. Bu dönemde adanın etrafına savunma amaçlı bir duvar inşa edilmiş. Ziyaretçilere açık değil şu an. Fakat göl çevresinde yürüyüş yaparken veya fotoğraf çekerken bu tarihi yapıyı gözlemleyebiliyoruz abi. Buda'nın dişi muhabbeti de abi, burası Budizm için çok önemli kutsal bir hac mekanı olarak da görülen bir yer. Buraya çok fazla Budist keşişler geliyor. Keşişleri normal yürürken görebiliyorsunuz. Buranın girişi kişi başı yanlış hatırlamıyorsam 2000 rupi. Biz 2 kişiyiz, 4000 rupi. Değer mi? Bence bize bir tık fazla geldiği için biz sadece böyle dışarıdan bakacağız. Hatta size şu şekilde parmaklıkların ardından gösterebilirim. Bakın abi. Bu tapınağın önemi sadece dini değil, aynı zamanda siyasi bir öneme sahip. Tarih boyunca Buda'nın dişini elinde bulunduran kişinin ülkeyi yönetme hakkına sahip olduğuna inanılmış. Bu nedenle dişin korunması için krallar büyük bir mücadele vermiş. Bu tapınakta her gün 3 kere ibadet töreni yapılmaktadır. Her çarşamba günü de Nanu Mura Mangalaya adı verilen özel bir ritüel gerçekleştirilir. Bu törende kutsal diş sembolik olarak kokulu su ve çiçeklerle yıkanır. Bu suyun şifalı olduğuna inanılır ve törene katılanlara dağıtılırmış. Bu tapınağın ve sarayın hemen dibinde bulunan şöyle bir yapı var abi. Bu yapı çok ilginç bir yapı. Gelin hep beraber bu yapının içine doğru girelim. Hemen sarayın dibinde bulunan bu yapı kraliçenin özel yıkanması için yapılan bir alanmış burası. Şu kapı kapalı, şurası açık mı? Burası da kapalı. Şuradan bakalım. Bakın şu şekilde gösterebilirim. Saray kadınları ve kraliçe halktan ayrı olarak burada yıkanıyorlarmış rahat bir şekilde. 1800'lü yılların başında Kral Sri Vikrama kraliçelerin ve saray kadınlarının gölde gizlilik içerisinde yıkanabilmeleri amacıyla burası inşa edilmiş. Dediğim gibi turistler tarafından kutsal kabul görülen ve hac hizmetlerini yerine getirdikleri bu kutsal diş tapınağını dışarıdan görmüş bulunmaktayız dostlar. Bu kendinin önemli UNESCO Dünya Miras Koruma Listesi'nde yer alan bir yer olarak geçiyor. Şimdi gidelim sıradaki rotamıza. Haydi. Bu arada YouTube videomuzu izleyen izleyicilerimiz ne yapıyordu? Yorum atıp likelamayı, abone değillerse abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizim için önemli. Bunu söylemeden ne yazık ki olmuyor. Siz ne kadar çok videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız videoyu o kadar öne çıkartır dostlar. Abone de değilseniz bir abonenizi de alırız. Kardeşlerim, kendi turumuzda son durak olan Büyük Buda'ya geldik. Ayakkabıları çıkartıyoruz. Bahiravakanda tepesinde devasa beyaz bir Buda heykeli. What is this? 300 rupees per person. Kişi başı 300'müş. Yaklaşık 27 metre yüksekliğinde ve meditasyon pozisyonunda duruyormuş.
Ben böyle bir Buda heykeline Tayland'ın Phuket şehrinde gitmiştim. Orada da Big Buddha vardı. Bilenleriniz belki bilir. Burada eskiden kötü ruhların yaşadığına inanılıyormuş. Bu tepenin şu an huzuru simgeleyen bir tepe olduğu söyleniyor dostlar. Bakın. Only for Forgotten Tourist yazıyor. Şöyle gölü gören şurası var herhalde. Kocaman bir manzarası var. Girişi kişi başı 300 rupi. Bakın böyle bir manzarasına sahip. Tüm kendiyi gözler önüne seriyor. Bakın şurası hapishanenin olduğu yer. Şehrin tam içinde. Vay be. Muazzam manzarası var. Tüm şehri görüyor. Gerçekten. İçine doğru girelim gel. Bakalım içeride ne var. Lotus çiçekleri var bakın. Evet. Sri Lanka'nın lotus çiçekleri çok meşhur. Bu meditasyon pozisyonunda duruyor. Ama dikkat et ıslak bura. Islak ve Ay. çıkınca abi leş gibi yerler. Ya madem ayakkabıları çıkartıyorsunuz, niye temiz bakmıyorsunuz? İçi de böyle abi. Evet kardeşlerim, Buda'nın en tepesine çıkmış bulunmaktayız. Bakın tam kulağının hemen dibindeyiz. Arka kısmındayız. Ön tarafını gösteremiyorum. Bakın şöyle bir şehir manzarası var. Böyle olduğu gibi kendi manzarasını görebiliyorsunuz abi. Şu espriyi yapmak istiyorum. Bu da mı gelecekti başımıza? Bu da gelir, bu da geçer. Videomuzu o zaman bu manevi kutsal yerde kapatalım. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu güzel şehir manzarasıyla sizlere Sri Lanka macerasından bu bölümlük veda ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Sri Lanka macerasında görüşmek üzere. Bay bay. Bu da mı başımıza gelecekti dostlar? Yağmura yakalandık. Bu da başımıza geldi.